marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Pos situtudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang haguguon, manang akka namasa nuaeng, manang akka narosugut. Daktar bahay ni manirangi hita sian haholongon ni roha ni debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na so hatudusan. Sailehom marihami ha porseaon na mangulu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa maroha na iyas di bagasan hami. Jala pay baru roha nami jala pasitong. Say pahot maha porseaon nami. Asa hot jala sonang roha nami. Marningo naung sesa dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma, sikat ni patik,
di mingguta sadarion, ima nadienet sian Heber 10 ayat 30 lalu. Alai sian hapor seaum mamangulu partigori, jaladang lomoro hakku dihalak nasumurut. Atong rak mangidugugu mahita siatu hatta. Ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon nahobar tupatimi. Amin. Tapaudu marohatta tujulu ni tuhatta lao manopoti dosatta nagodangi martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan jala amanami. Huju kami dogoarmu nabadiai. Ala na tergugut kami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahami on. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham dihami. Sai patoktong marihami roha hamulateot tuho. Oto di parbadia pangapul na marsa roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihom mahami ho ale debata. Ama anak doho todi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam.
Sai mula mahotu au, ai au do si palua ho. Hasangapom mari debata na digijang. Amen. Hatani debata epistel patujolo ni jamita di mingguta sadarion imana tersurat di Rom sada mamuka mai sian ayat 10 dohot ayat 10 tajahama marsikat sorin hagogo onni barita nauli aidang huhailahon barita nauli barita nauli i ai hagogon ni debatado i paluahon nasana porsea halak jahudi jumolo dungi dohot halak gorik nasian haperseon zaman siaparseon hombartunan kan surat hian na manguludo partigori inorhon ni haperseon na ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tahati dakom maha porseatai
Songon na hinatidakon ni dongata sa haporseao di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatudosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak inde bata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siya tondi parbadia andorak so habubuhon. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hauk narsilang na tuat tuan watoro dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na menaik tu surgo lahundur tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo na so hatu dosani di simay bana pa imamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di tondi parbadia jaladoksa da huria na badia huria malak Kristen akak dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah di Hita Ruas Ni Banjar, Ruas Ni HKBP Kebayoran Lama, manang beribadah secara live streaming maupun beribadah di gereja ta. Hujahaon matik ting di huriata di bagasan mingguon, Minggu pa 20-on Dung Trinitatis, tanggal 13 Oktober 2024. Warta Parjolo, Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 20-on Dung Trinitatis, nama rapatan hasitulu sadaon ni debata. Warta paduahon, warta tambahan, berita habot ni roha. Nunga jumolo monding, nyunya sintua B Panjaitan, Boru Silitonga, Opung Rumondang, Sian Banjar, Pasar Jumat Lebak Bulus, Nabodari pukul 20 tolu WIB di Rumah Sakit Suyoto. Inata marumur 77 tahun. Maninggalhon 2 anak bawa, dohot 2 anak boru. Sude nunga marsohotan. Jenazah saunari akan disemayamkan, akan dibawa ke rumah duka Sopo Praja pukul 10.04 WIB. Nunga di Patupahon Huriata acara parmingguan di acara nanti siang. Warta Patuluhon, Pandidion Nabadia, di Minggu Sadarion, tanggal 10 Oktober 2024, pukul 7.30 WIB, Patupaoni Huriata do Pandidion Nabadia, tu sahalak danak bawa, Marguar Regi Kendrick Hamonangan Malau, anak ni Amata Robert Maruli Tua Malau, tubuh ni Inata Renita Boru Siringo-ringo, Sian Banjar Ranpoa Ciputat, NPJ Sada Sia Walu Onom. Tabuan ma ditangyata, asagabe dakdakna nahasea, di jolo ni notorosna, tarlu mobi di jolo ni tuhatta. Warta paupatot, tikting paduahon, parbogason, naing manjalo pasu-pasu parbogosan ma usia manogari silalahi, anak ni Amata Insinyur Asner Silalahi, nahinan, tubuh ni Inata Inang Juliati Boru Sihombing. Marimangan di Jalan Sawo Sada, Blok FA Sia, nomor pitu, sektor pitu, Bintaro Jaya, Ruas Ni Banjar, Bintaro Jaya. Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama, Dohot Oroana, Natania Roma Blessing Boru Sitinjak, Boru Ni Amata, Ro Budi Musa Sitinjak, tubuh ni Inata, Yance Riana Friska Boru Simanjuntak, maringanan di Jalan Kelapa Puyuh Opat, Blok KB, nomor 20 Sia, RT Tolu, RW 10 Sia, Kelapa Gading, Jakarta Utara, ruas ni Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Sia Oktober 2024, masuk pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Resort Suprapto, Jakarta Timur. Saya di pasu-pasu tuhatta manasida, nanaing mamuka parsari peoni. Ruas Palimahon, ruas Natamba. Mulai sadarion, Minggu tanggal 10 Oktober 2024, nunga tajalo gabe ruasni HKBP Resort Kebayoran Lama, sada keluarga, ima keluarga, Daniel
Jaka Boston Purba, Inang Yohana Carolina Boru Butar-Butar. Nasida Rosian Gereja HKBP Situmeang Habit Saran, Resort Sipaholon, Distrik 2 Silindung. Maringanan di Jalan Bendi Peninggaran Timur Sada, nomor 70, Kebayoran Lama, masuk Banjar Bendi Peninggaran, NPJ 204 Walu. Hupangido mak hamu amang inang, jonjong mak di tempat. Malete hundul mak. Warta Pak Onomon. Sermon dohot kunjungan kasih punguan Ina Hana. Dipatupa di hari Selasa tanggal 15 Oktober 2024, masuk pukul 10 WIB, maringanan di bagas ni keluarga Inang Mas Delina Butar-Butar Boru Sirait, ni uluhon ni amang pendeta Surya BM Lumban Toruan, STH, maringanan di Komplek Kostrak Jalan Dharma Putra Tolu, nomor Tolu, RT Tolu, RW Pitu, Kebayoran Lama Selatan. Pinangido tusude punguan Ina Hana, asaro mandohoti sermon dohot kunjunganon. Warta papituhon, sermon punguan lansia. Dipatupa di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2024, masuk pukul sia 30 WIB, marimanan di Aula Sopo Praja, ni uluhon ni amang pendeta WB Dalimunte STH. Pinangido tusude punguan lansia, asaro mandohoti sermoni. Pitu, warta pawaluhon, partangyangan Banjar. Dipatupa di hari Selasa tanggal 15 Oktober 2024, masuk pukul 20 WIB. Ima partangyangan Banjar 1, Banjar Bintaro Jaya, dibagas ni keluarga Insinyur CT Panggaribuan, Inang Insinyur CM Boru Pardede. 2, Banjar Pondok Cabe Legoso, dibagas ni keluarga Amang Sintua J Tampu Bolon, Inang Dr. Anda Neti Boru Marbun. Tolu, Banjar Bendi Peninggaran, dibagas di keluarga TA Tampu Bolon ST, Inang Mailina Dewi Boru Turmit S. SOS. 4, Banjar Kampung Perigi, dibagas ni keluarga Dr. Andes P. Sihombing, Inang Rosita Boru Manurung. 5, tambahan, partangyangan Banjar Cidodol Paserahan, dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Walu Oktober, masuk pukul 20 WIB, dibagas di keluarga J Napupulu, Inang Boru Damanik. Dipangidoma tusude ruas ni Banjar Palimahon, asaro mandohoti sermoni. Warta pasiaon. Retret dohot family gathering Banjar Ciputat sekitarnya. Nunga mardalan di hari Sabtu, dohot Minggu, tanggal 12 10 Oktober 2024, maringanan di Puri Anandita Cisarua Puncak Bogor. Ni uluhon ni amang pendeta SBM Lumban Toruan STH dengan tema Bersatu dalam Kasih, melayani dengan setia. Efesus 4 ayat 3 sampai 4. Tabuan ma di tangan ta, asa denggan acara retret.family gathering on. Warta pasapuluot. Kebersihan lingkungan gereja Sopo Praja. Pina botohon tu sude ruas ni huriata.
asarap mahita menjaga kebersihan lingkungan ni gereja ta dohot sopo praja. Pinangido maasa unang mambolokkan sampah sembarangan, bungkus ni si panganon, puntung ni sigarat, di bagasan pot bunga manang di alaman ni gereja dohot sopo praja. Songoni mameakon barang-barang diginjang di piano di sopo praja. Warta pasapulu sada, pelatihan dohot pembinaan pelayan musik gerejai. Pelatihan dohot pembinaan musik kebaktian alternatif di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 masuk pukul 10.30 WIB maringanan di gereja HKBP Kebayoran Lama. Narasumber Ima Amang Pendeta SBM Lumbantoruan, dohot Amang Stephen Ananta Nugraha SMG. Dipangindoma tusude pelayani baik kebaktian pagi siang maupun kebaktian alternatif dohot seksi musik Naposo dohot seksi musik remaja asaman dohoti acara pelatihan pembinaan. Warta pasapulu duaon. Hata Mauliate. Atas guarni parhalado dot sude ruas ni huriata. Tapasaat ma hata Mauliate mat di keluarga Amang CST TS Nababan inang N Boru Sihombing. Sumbangan berupa 1 unit kipas embun merek LFI tinggi 1.75 nunga di jalo dohot denggan untuk kebutuhan rumah duka sopo praja. Tuhata nama sumasu keluargaon. Songonima hujahaon tiktingon tuhata na manongoni hita saluhutna.
tidak pernah terjadi. Ale Roma hata di Tuhani. Tiuk mana diho, sotong adong nama buat, sotong mago. Sotong legabi dibuat, nama buat. Ala tupal ima hapor siautai, ido nagabe si jata di hita. Ala na ingot, ninna. Hatan itu hatta. Aya opat. Idama natealdo ibana. Dan tigor rohana di bagasan. Alai anggo halak partigori. Mangulu do binahin ni parsihohokna mar hapor seaun. Artina dia akan nateal, akan nasotigori, jupang nama, upana jabbarra si pasatoku alayak kana marhapor seauni, jalon nama upah hobar tuna hina porsean. Hamok kadongan na hilahurongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Halak partigor, halak namar sihohot, dan nagabi mia ni manang berada di bagasan zona nyaman. Aidak ya ijajihod di bata molo perseaho sonang mangulum dang adong besitaonon dang adong beparukilon dang marsa beho. Dakya di jajiho ni unang mapitor tabu tu dirita moloros si taon na parukilon mabem marsa kita harutaida dong atta marsita onon doh hita makilalahok kan parsidohot tita marhosa gajang kita bisa merasakan apa yang dia alami harui marsak kita alai dia mah nagabe boy si patu paot taho bartusi tajonohi mana marsahi margugu mahwa mangda margugu mahwa inangda di arsa ni rohami Roma kata-kata penghiburan pangapulion buah musema molo na belga so na do na diturupuk taon dia lualuhon sihabaku dung di pataridahon ima aka parsalisiani aka parbadani hageduhoni alai diperhadapkan di batado tu ibana imanani idami mulai dok suara nabiya ima sipatu reommu ima sipadengganommu dakolat tu panurang Habakuk jalalaos tertai dei nang tungulut ta sonari hamak kamang dot tamak kenang imanak kingani marsak dongatta tajonohi asong na marsakko ayah hadir sakoko ipabuah sauti arsak nai kita semangati kita motivasi dan kita kuatkan. Masa dia kena mangulahon hageduhon, masa dia kena mangulahon persalisian, masa dia kena mangulahon perbeda-bedaan. Pasobot tado. Suku-sukun ahado peran aktifta. Songo kita namar hapor siaut tutuhani. Bamulu merbedai dongan, ikor Roma kita mabuan. Dame. Aunang merbedai dongan atau emak to marma dingukan.
Tu sahala tu sabariba amang tahe. So ni mapangalian na to bering bajuni kasar na hatane nakingani ato ma tiyo mapinggol na ni ngomuse. Anggoy na paduguduguhon nama. Alay buado asa gabi buhi semakin memperkecil persoalan di masa persalisian, masa dia keperbeda-bedaan, dan bahkan bukan hanya semakin memperkecil, alai gabe pamagohon. Bamolo pero persalisian, perbedaan nasing, bau nga betor takku pemamuselaho, paturehoni, ayang go persalisia perbedaan di portibion, dang bui magoi, ay buasa tado dang bui mago. Baharu tu geleng ta diri tadok do nga amang manguli maho asadong do ngamu merbeda ben nahita do kan pero manguli maho enang buru asadong do ngamu merbeda innahita do dah ala itu tuh arti ini bukan artinya negatif asadong do ngamu makatahatai asadong do ngamu mangulu segala sesuatu pasti akan terjadi. Apalagi mulut tu partikan wengon nanti. Hasesiga ni moral ni jolma. Di zaman milenialon. Baru kita jamotia kita mamereng menghadapi ima aka kaum milenial akan oposo. Biar rohata sotung lagabi hancur moralna. Tugas tanggung jawab ni sedoon, tugas tanggung jawab natoras, nagabi perpanjangan tangan ni di bata. Ayo sa idok, ditik kita didi, saburu panin hala amang do inang mabuan natoras, yan ako nang terdidi. Olo doho mabuan yan ako mon, tu gereja, olo. Olo doho mga jari-jari anak komon. Olo. Jaji doi. Di jolo ni Tuhani. Jaji. Asa dia. Sada do tujuan na. Hauduhon. Markite-kite suku-suku ni. Tuhamu na toras. Ajari hamu anak komuna. Asa biar mida Jehovah. Takut akan Tuhan. Asa dia akka jol mana markabiara tu Tuhani. Jol mana marhapor siya tu Tuhani. Asa hobar mangulu tu hapor siyaon na. Nang taruli ho di haluaon. Mangulu ma hobar tu hapor siyaon mo. Amin martanya yang mahita. Mardongat toko ali Tuhan tarpatu pahami ma mangulu hobar tu haporsion nami maradopoko ido tutunan di gilmu di parmingguan nami di bagasan hari minggu sadarion. Ida kolak tu diri nami. Songonido nang tudungan nami jolma. Rohana makkaholongi. Rohana makkasiholi. Dihaulion hadinggano di parsauran. Atau ngali Tuhan. Marhite toddimi. Imana patubuhon habisuhod dihami. Asa disadok ngulu nami. Mangulu hami hobar tulomoni roham. Jalabiar midaho. Ali Tuhan ingok dohami nang dia karuasmu na di bagasan parsahiton. Buano nami di bagasatang yang nami
maradopoko. Nyonya situa kapat jaitan boru silitonga. Yogi Simajutak, Tommy SP Huta Barat, Nyonya Panjaitan boru Marpaung, Nyonya Lydia Sihombing boru Pasaribu, Nyonya Hutahayan boru Siagian, Frederick Simajuntak, Kardiman Sitio, Nyonya Sintua Winadakdak boru Pasaribu, Nyonya Sintua Yos Simajunta M boru Siagian, Nyonya T Siagian boru Siahan, Bicarna Pitupulu, Nyonya Saur Mas Delina Butar-Butar boru Sirait, Nyonya Simajunta boru Sibarani, Dr. Andus Pasaribu, Nyonya Novianti Sibolon boru Siahaan, Nyonya Mariani Manik boru Nababan, Nyonya Hautahayan boru Siagian, Manarsar Baribing, Situa Insinyur MH Sihobbing, Situa Dr. Andus GP Manihuruk, Nyonya Situa GP Manihuruk boru Sagala, Iwan BM Tampu Bolon, Ridwan Irianto Situmorang, Tony Nahal Hutapea, ale Tuhan akan natongon na di bagasan parsahiton nang nasohuguari hami na marsahit na tinggal di bagas na sidabe na marsahit opnam di rumah sakit songoninang nadong di tonga-tonga nami di parsauran nami di bagas joromon di minggu sadarion ali amang pardengga basa mga sahon asiniroham pargugoy manasida diragam niaka parsahiton na sidabe jala mga sahon asiniroham mangiduham yali Tuhan asa homa mga lehon hamalumon sian parsahiton na sidabe boy mo siya nasida laho maddalan diaka sidalanan na mangulahon diaka siulahon na digulmi ningulungan na sida ganop. Songoni manangali Tuhan, dia pala tikyon ingot kami. Sahalak siyan ruas ni Huriam. Ima dinaung marujungulu. Ina nami inang situa be padjaitan boru silitonga. Aliamang pardingga basa. Mangido kami tuho asahoma na mapargugoyhon na mga puli. Salut keluarga na tininggal honna. Asa totong marpakirimon na mangulu tuho. Song ni manangali Tuhan, dia ka si Lasni Roha. Na pinasaha mo to ka ruas ni Huriam. Di Lasni Roha, di ulang tahun di hari hatutubu. Di ulang tahun, ima di ari pardongan saripeon. Songoni nang diragam niya kalas ni Roha li Tuhan. Dia ka ulaon di siganupari naboy dinggan mardalan. Songoni nang dia ka anak doho burni Huriam na jupangan sirokap ni Tordina. Songoni nang di parsorang ni Aka yanakon ditongan ni keluarga. Ragam narya li Tuhan naso targuari hami. Huriam pasahaton puji-pujian dohot hamulation tuho le Tuhan marsangak maho sian sadok ngulu nami jala na posdoro hanami le Tuhan nato toko manangan nangang ngulu nami manang di dia pehami jala diganup akka ulaun na marragami ulaun ni saluhut ruas ni Huriam totong male Tuhan di bagasan pangaramotiomu jala ho le Tuhan na mamasu-masu saluhut aka ulaun na sida asa totong ale Tuhan marulupulup tordina di namamuji pasangapon guarmi atong ale Tuhan sahat di ho mangulo nami sesa dosa nami hola di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin. Tapuji matuhatta marhite-hite edeta los de som mahita pasahat pa pungupilian.
masuk mahita ima tu acara padidion nabadia tu sahalak yanakone kuriata. Parjoloma ta puji Tuhata marhiti edeta siad buku de nomor 146 ayat 1 ayat 2. Jesus Lord, lubos Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah dia menjadi anakmu. Berkati dan kuatkanlah dia di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara orang tua dari anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Untuk orang tua dari anak yang akan menerima baptisan kudus, sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Silakan. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Yang pertama, apakah saudara menghendaki agar anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus? Jika demikian, jawablah dengan ya, saya menghendakinya. Yang kedua, apakah saudara bersedia membimbing anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Jika demikian, jawablah dengan ya, saya bersedia. Yang ketiga, apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja
dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan, agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus. Jika demikian, jawablah dengan, ya, saya bersedia. Jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui baptisan kudus. Ale Regi Kendrick Hamonangan Malau Hudi di mau tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongot montu bagasan harajau ni di bata rodi salileng-leng na. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami, dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami telah menyerahkan anak ini kepadamu dan Engkau telah menerima dia menjadi anakmu melalui baptisan kudus ini, agar dia menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tuanya, kuatkanlah mereka mendidik anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar dia bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk. Manutup ima padidion labadia laos manutup ima parminggot tadi madagoton edita sian bukwede nomor onum ayat 5 dinamangi dehonon laos disom mahita jongjong saluhutna. Pilihan nong tapapungun tapasaha matu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan saluhut silihun-lihun na dinggad doho nasaw libasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon pati bulun harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho.
Margite-gite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, say romahara jaunmu, say saut malomoni roham di banu tongaw songon na di banua gijang. Leon matuhami sedarion hangulua siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasalas ni rohamu lakmahamu, jalohamu ma pasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala di pasorhon madamena, tuto di munabi. Amin. Ganti kunci aja ya, iya boleh. Iya, iya 678. 678. Yang ganti. Thank you.